Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál enkoraja povu Ermera atu iha devér no responsabilidade hodi kontribui ba dezenvolvimentu estrada Ermera. Deputadu bankada CNRT, Domingos Augusto Decker, ho orgullu hato'o agradese ba governu ne'ebé lansa ona fatuk dahuluk ba reabilitasaun estrada urbana, husi Ermera ba Gleno, husi Gleno ba Letefoho, no husu atu aselera pakote kontinuasaun hodi povu Ermera bele goza. Nonu governu kumpre ona devér, fó resposta ba preokupasaun no ezijénsia povu Ermera, tanba ne'e husu ba povu Ermera atu kontribui ba prosesu konstrusaun estrada refere bele la'o ho efetivu, hodi fasilita povu hotu ba buka ninia moris. Hato'o obrigadu no agradesimentu wa'in ba nonu governu konstitusionál ne'ebé bele realiza ona lansamentu fatuk dahuluk ba estrada urbana Gleno no ba estrada Gleno ba Letefoho. Liuliu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nia lideransa no ninia pasiénsia. Ba Exelénsia Ministru das Obras Públicas, Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, CNA, ADN, no ekipa téknikus kompetente sira hotu ne'ebé halo esforsu maka'as hodi bele finaliza ho lalais prosesu hotu-hotu ba projetu rua refere. Hato'o dala ida tan, obrigadu e bom trabalho. Hein katak bele aselera mós pakote kontinuasaun nian, nune'e labele boa tarde beibeik. Ermera labele boa tarde beibeik, maibé bele hahú hikas ho bondia, tanba esperansa la bosok. La haluha hato'o mós respeitu no agradesimentu wa'in ba ADB, Banku Mundiál, ne'ebé sempre disponivel no konsistente hodi fó nafatin apoiu ba Timor-Leste nia dezenvolvimentu. Aproveita mós oportunidade ida-ne'e, hakarak apela ba povu Ermera katak nonu governu konstitusionál kumpre ona devér hodi fó resposta ba ita-nia preokupasoens no ezijénsia. Maibé husu ba Ermera oan sira tenke kontribui atu prosesu konstrusaun estrada bele la'o ho efetivu, hodi bele fasilita hotu-hotu ba buka ninia moris. Ita iha direitu atu ezije estrada di'ak. Maibé ita mós iha devér no responsabilidade atu kontribui. Presiza hatene katak oportunidade dezenvolvimentu mai dala ida de'it, sei la mai beibeik. Tanba governu tenke tau matan ba munisípiu hotu, la'ós ba Ermera de'it. Ne'e duni, ita tenke simu ho liman rua no ho. Portantu, serimónia lansamentu ba fatuk dahuluk ba projetu reabilitasaun estrada urbana Gleno no Letefoho ne'e akontese iha loron 26 fulan Janeiru tinan 2026 iha Ermera. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.